Тюнене Учкекен элде маданият мекямда район библиотеканы сабий бёлюуюнде «Джашау сёзюм — ана тилим» деген аты бла керти магъаналы чурум ётдю. Аны бла къалмай, хар бир джылда «Ана тилим — джаным, тиним» деп сабийле бла байрым ингирле бардырадыла библиотекада ишлеген адамла. «Джашау сёзюм — ана тилим» чурум а ариу тилибизни, адетибизни, намысыбызны сакъларгъа буюрулгъан байрамды. Гитче Къарачай районну хар бир школундан ючюшер сабий чакъырылгъанды. Чурум эришиу халда ётгенди. Сёз ючюн, деменгили этилген иш деселе, иги иш этилген, къайдам, алайыракъ, деменгили, иги. Деменгили адам. Ол аллай адам болгъанны. Ишге айтадыла деменгили деп, адамгъа айтадыла деменгили деп. Ишин залим этген, кесин иги тута билген адамны юсюнден айтылса. Джалангач. Сёз ючюн, Орта Азияда болгъан сагъатларында ачлыкъда, джалангачлыкъда тургъанла да бизни джерибизде джашагъан къарачайлыла, ала ачлыкъда, джалангачлыкъда тургъанла. Сёз ючюн, ач болсала, сууукъ болсала, къайдам, къыйын джашасала, анга айтыла болурча. Джохар. Джохар. Джохар деп неме айталла, былай, къалай ангылатайым, джохар адам. Кесин тюз тутмагъан, ариу тутмагъан кесин, болгъанны таукел этмеген, анга джохар дейме. Башха джанына кетип къалды. Эришиу тилни, адетни, аланы араларында саламлашхан адет, къууанчны адетлери, сабийни юсюнде къуралгъан адетле, къарачай нарт сёзлени, элберлени билгеннге эмда бир къарачай хантны юлгюге алып, къалай этилгенин хапарын айтханда, ким биринчи болур деп, аллай халда болду. Джашчыкъ тууса, анга къоз бёрк тагъадыла, къызчыкъ тууса уа бешикге салгъан адет болады. Биринчи адет бла чачын юлюрге керек болады. Ол чачны сабийни биринчи кёлегине чулкъап салып, кюбюрге салыргъа керек болады. И чачын джюлюселе да, ол себепден хычынла этилип, мал да кесерге болады. Ассаламу алейкум. Ол да сеннге? Алейкум ассалам. А бизникича айтсанг а? Бизникича? Бизникича это как? Бизникиге кёчюрсенг, сёз ючюн. Ассаламу алейкум, алейкум ассалам. Ол арабча. Бизникиге кёчюрсенг, эуа. Сеннге тынчлыкъ, сеннге да тынчлыкъ. А, это перевод, да? Ол, аны айтама. Ол немеге, соруугъа кирмейди. Ассаламу алейкум, алейкум ассалам, болду, болду. Биреу ётюп бара турады. Башхала ишлей турады. Ала бир-бирлерине къалай саламлашады? Ким саламлашады? Къалай саламлашады? Бара тургъан ишигиз къолай болсун, дейди. Салам берем. Анда айт. Биринчи саламлашады да, андан сора ишигиз къолай болсун, дейди. Ала не дейле? Ала да сау бол. Сау бол, дейле. Бу сейир таулада, чокъуракъ суулада, эски джуртлада джашагъан ёткюр ариу миллетибиз бизни тилибизни орунсуз, иесиз къалмай, кесини кючюн, ариулугъун, затны магъанасын тап, кескин белгилеп, мингле бла джылланы бизни ата-бабаларыбызгъа сыйлы къуллукъ этип келген адепни, намысны, ана тилибизни тас этмей, не къыйын кюнде да атмайын, ма бюгюннге дери джетгенди. Къуралгъан адетле. Сюйюнчю бериу, сюйюнчю алыу къарачай миллетни эм эски адетлеринден бириди. Сабий туугъандан сора сабийни ата джанындан биринчи къартлагъа билдириннген. Андан сора ата эгечлеге, ата къарнашлагъа билдириннген. Сабий сюйюнчю айтханнга, нюзюр этип, бир зат асыралгъанды. Алтын болсун, мал болсун, ачха болсун. Сабий атагъаннга джашны джанындан къартла болгъандыла. Къарт ата атаса сабийге, ол уллу сый болгъан сабийге да, ана-атагъа да. Сабийни дуниягъа джаратханнга, малны бойнун къанатхандыла да, къанындан мангылайына тамгъа салгъандыла. джууукъ, тенг-тийре джыйылып, сытым той этгенди. Тойну магъанасы обурдан заран тиймезча сакълауда. Сабийни кёре келгенле кёремлик келтиргендиле. Ачха, сабий кийим, тагъыда андан башха. Сабий биринчи тишин чыгъарса, тиш джыйна этип джыйылгъандыла. Нартюхдан къурмач этип, сабийни аллына салып, башчыгъына да ата-ата ойнатхандыла. Сабийге джыл толса, джыл кырчын деп, тийреге конфет, къалач чачылгъанды. Эки джыйырма кюнден сора биринчи сабийге, эр киши сабий болса, ёгюз алдыргъандыла. Эмда эки къой сойгъандыла. Джал джюп такъгъандыла. Ёчкеге да не алтын, не башха зат салыннганды. Кёбюсюне къоз бёрк болгъанды. Сабийни бешикге къалай этилиннгенди? Ана сабийни уллу дари джаулукъгъа бёлеп, къайын анагъа бергенди. Къайын ана сабийни джуундуруп, бёлеп, бешикге салгъанды. Ачыкъ джюрекден алгъышла айта, беллау джырлагъанды. Аны бирин сагъатда Хадижа джырларыкъды. Балам, сени бешигингде тебрете, джюрегимден сёзюмледен джыр эте. Бу джырымы, джаным, санга атайым, сен тынгыла, беллаууму айтайым. Сени къатыш тынгылайды джулдузчукъ. Талай джылдан уллу болсанг, бурхучукъ, мен билмейме, къалай болур джазыуунг. Балачыгъым, джетгенича къарыуунг. Джукъла, балам, джукъла, джаным, сен рахат. Къууанчынга кетсин сени джамагъат. Сен ёсерге къазауат от джукълансын. Хар бир сабий ма сенича болалсын. Хансыз джомакъ болмаз, къонакъсыз той бармаз дегенлей, чурумда къонакълыкъ этип, тёрню джарытхандыла. «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат къурауну Гитче Къарачайда тамадасы Ёзденланы Харунну джашау Бекир, «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат къурауну Гитче Къарачайда келечилери Дудаланы Хамитни уланы Мусса эмда Къобанланы Ахматны уланы Ибрахим. Миллет акъыллылыгъыбыз уллу тёлюде, таянчагъыбыз, тиреуюбюз, кючюбюз джаш тёлюде. Кёзлери джанып, ана тилни кёлтюргенлеге уллу бюсюреу этдиле келген къонакъла. Аланла милле бла ана тилде бардыла. Ана тилни сабийге юйретген, бегитген да анады. Бешикден башлап, ахыр кюнюне дери. Аналагъа, аталагъа, ма бу сабийлени бу къадар ариу халде юйретген къауумгъа барысына да ма былайда бир-бирини аты бла уллу бюсюреу этебиз. Былайда бу эришиулеге къошулгъан ол школлада былай биринчи, экинчи, ючюнчю орун деп айтхан да къыйынды, керек да тюлдю. Былай сорууланы да барысын былай бирча арифметикадача базманнга салып къойгъанда бир да къыйын эди. Биз нарт сёз къыйыныракъ, бир зат немерек, алай болса да талай школ былай иги алгъа атладыла. Мен аланы айтайым. Энди биринчиге сегизинчи школа. 116 баллы бла. Экинчиге 100 балл бла Джагъа школа. Сора ючюнчю орунну эки школ юлешдиле. Энди алайда, тюзюн айтайыкъ, ортасы 1 балл болду. Экисини 1 балл болду. Сора 1 балл, сёз ючюн, быллай затда, былай, тууралай, былай, кескин салгъынча болмады да, сора жюри оноулашып, ол ючюнчю орунну эки школгъа ол берирге дедик. Ол Фермай школ бла Элкъуй школ. 96 ол баллары бла. Энди къалгъанла андан азыракъ. Энтда бир затны айтырым келеди. Сау болсунла, библиотеканы ишчилери кёп тюрлю, кёп тюрлю эришиулени джарашдырып салгъан этген элле. Алай а былай, ол джууапларына кёре къарадыкъ да, биз даже сейирсиннген этдик. Ол конкурслада иги билгенлери, иги билгенлери. Эм башы къарачай школну, энди ол домашний задание болуп айтханларына, къарачай школну, сау болсунла, къызчыкъла, ол айтырыкъ школланы хапарын толусу бла айтдыла, эм кёп балла андан алгъандыла школла. Экинчиси, ма муну бек джаратдыкъ, къарачай адетлени билелле. Адетлени билелле. Экинчи, эм бек билгенлери конкурслада ол къарачай адет конкурсланы билелле. И ючюнчюге да къарачайны тилин билгенле. Бир аз къарыусузуракъ болгъаны нарт сёзле бла эл берген джомакълада, алайда ол бир аз къарыусузуракъ болду. Алай болса да, сейир тамаша, энтда къайтарып айтама, Аллах разы болсун. Ма бу кюннге ма былай джетип, элибизде, джерибизде къарачай тилсиз сабийлени къарачай тилибизге, адетибизге юйретирикбиз деп, кимни акъылында бар эди? И эм ахырында ма алайда ол къызчыкъ, ол бешикге былай неме этип, аммачыкъча толукъланып, ол беллау айтханда, ол просто анга чыртдан да сёз джокъду, Аллах разы болсун. Ол сабийни алай юйретгенле. Тарихибизни билмесек, адетибизни биллик тюлбюз. Адетибизни билмесек, миллет джарыкълыгъы, ангысы боллукъ тюлдю. Ангы болмаса, юйретгенни алалмайды. Юйретгенни алмаса, акъыл балыкъ боллукъ тюлдю. Акъыл, тил байлыкъ болмаса, адамлыкъ да боллукъ тюлдю. Адамлыкъ болмаса, миллет да къураллыкъ тюлдю. Тарихибиз эсинде къалырча деп, аллай акъылны келтирдиле чурумну къурагъанла. Ана тилни байрамында билимлерин кёргюзген сохтала эмда хорлагъанла махтау къагъытла бла саугъаландыла. Анда награждаются учащиеся СОШ номер 1 села Учкекен за участие на районном конкурсе «Джашау сёзюм, ана тилим». СОШ номер 11 села Учкекен. СОШ номер 2 села Учкекен. 10-я школа, село Красный Курган. И седьмая школа, село Учкекен. Так, былай аласа. Былай этесе. Боташева Фатима, школа номер 6 села Первомайское. За победу на районном конкурсе «Джашау сёзюм». Диплом третьей степени. Третий. Джанбекова Зурида, школа номер 6. Бизде да бирденча Запалова, Первомайск. Кубанова Амина. Амина. Тулпарова Мусалина. Алиева Руфина. Элкъуш. Ой, сен айтыргъа къоймагъанла, сен барсанг айтыргъа, айт, алай ишде айтдынг, молодец. Хулиева Динара, 13. Так, второе место Кубанова Мариам. Дина Мухаммад. Уртенова Алима. Алима, о, Алима. Первое место. Так, биринчи орун. Чотчаева Айшат. Кенда. Кетме да, болгъан саласа. Да? Кетгендир эле. Сиз жокъ, да? Боташева Альбина. Богатырёв Абдуллах. Награждается Бостанова Белла, СОШ номер 7, в номинации «Лучший знаток языка и традиций карачаевского народа». Белка, бери айлан. Награждается Джукаев Ахмат, школа номер 1, лучший знаток языка. Награждается Кубанова Фатима. А? Былай кел бери. Ма бу сабий, ма бу сагъатда огъуна, мен уллулагъа айтама. Ма бу сагъатда огъуна, ма аякъ чёкгенчиги бла, ол бешикге узалгъанчыгъы бла, ол кесин, кёзюн, къашын, былай немечигин джарашдыргъаны бла, ма бу сагъатдан белгилиди. Джашагъанла кёрюрсюз, ма бу къаллай адам болса да. Багъалы, хурметли джамагъат, биз да Къарачай-Алан халкъ организация бу къудрет затны къурагъанлагъа бюсюреу этерибиз келеди. Эм башы, былай, Карачаево-Черкесская региональная, жокъ, алай сюрет. Региональная общественная организация по содействию защите прав и законных интересов карачаевского народа выражает благодарность заведующей детским отделением Малокарачаевской центральной районной больницы, Чотчаевой больнице, библиотеке. Потому что бизде да ЦРБ деп окъулады ол да. Искреннюю благодарность Чотчаевой Зухре Албекировне за большую работу в области изучения, сохранения и популяризации карачаевского языка, сохранения культурных и духовных ценностей народа. Председатель общественной организации «Къарачай-Алан халкъ» Хабар Руслан Хусаинович. Энтда бир кере къууандырдынг сен бизни. Такой же грамотой награждается Боташева Жанна Рамазановна. Кёп болсун. Джаттоева Айшат Исмаиловна. Сау болугъуз. Кубанова Фатима Салиховна. Ой, конечно, уллу бюсюреу этерибиз. Библиотеканы тамадасы, Идрисни къызы Къарабашланы Байдыматха. Бусагъатда бизге адетигизни тутмагъыз, намаз этмегиз, ана тилигиз бла кюрешмегиз деп къаршы баргъан бир джан да джокъду. Терен ёмюрлени ичинде къарачай тилни юсю бла адетибиз, намысыбыз келген эди. 14 джылны сюргюнде тургъан сагъатыбызда бизни адамларыбыз ачдан, джаланнгачдан ёлюп, башха миллетлени ортасында тургъан сагъатларында 14 джылны ичинде Къарачай тилибизге бир сёзню къатышдырмагъа келгенле анда тургъан миллетледе. Кирсиз, ариу, сыйлы тилибизни мындан ары да сакълар кюнлерибизни Аллах бир этсин. Аланы сакъларыкъла, мындан ары элтирикле, ма былайда, бюгюн былайда бизге келип тургъан джаш тёлюдю, аланы аны сингдирликле бизлебиз, атала, анала. Бизге барыбызгъа да Аллах аллай кюч, къарыу берсин, тилибизни даражасы орнуна сыйлы джерде тутарча. Барыгъыз да сау болугъуз, Аллах разы болсун. Эм башы экибизге. Бюгюн къарачай тилни юсюнден, къарачай адетлени юсюнден школдан сохта сабийлени джыйып, эришиу этдиле. Бизни да Къарачай Алан халкъ организацияны аты бла чакъырып, алагъа тёречилик этерге келген эдик. Кёп зат, иги зат да кёрдюк. Сабийлени тырмашханларын да кёрдюк. Къайдам, энди эс не затха бёлюрге керек затланы да былай ангыларча болдукъ. Мен былайда кёрген, сейирсиннген затым, ол, ма бизни тёлю ёсген заманда джашау бир тюрлю болгъан. Бусагъатдагъы джашау, бусагъатдагъы сабийлени джашаулары да бир тюрлю, тиллери да бир тюрлю. Бизни заманыбызда барыбыз да кёрген, билген, суу агъачмы болады, джау джыккырмы болады. Ол барыбыз да кёрюп тургъан затла бусагъатда китаплада, кинолада къалып кетгендиле. Бусагъатдагъы сабийле телефонла бла, телевизорла бла, къайдам, микроволновкала бла, духовкала бла, газ печкала бла ёселле. Отда шхур биширген къалгъан, ийнек саугъан къалгъан, чалкъыз чалгъан къалгъанды. Анга кёре даже къууанчдагъы адетлерибиз да бир тюрлю болуп баралла. Анга кёре сабийлеге къыйыныракъ да соруула берилген болур эди, аланы немелерине кёре. Но билгенлерине кёре джууап бердиле. Ала да къууандыла болурла, биз да къууандыкъ. Аллах айтса, быллай затланы юсю бла кесек миллетибиз адетин сакъларгъа да, тилин сакъларгъа да бир себеп бола барыр. Муну къурагъан къызлагъа да Аллаху Тагъала ишлеринден къууандырсын, саулукъ берсин. Мындан ары да быллай затланы эте барырча кюч, къууат берсин. Мен бюгюн эришиуде участвовать этгенме. «Джашау тилим, ана тилим», ол эришиуню аты эди. Ючюнчю место алгъанма. Ючюнчю орун, къарачайча. Орун. Так, сен, Динара, бюгюн не зат хапар айтдынг? Не ючюн алдынг ючюнчю орунну? Бюгюн биз барыбыз да джыйылгъанбыз, къарачай нарт немелени, нарт сёзлени, затны барысын да айтханбыз. Къарачайны адетлерин, затны айтханыбыз ючюн алгъанбыз ючюнчю орун. Руфина, сен хапар бир айт, бюгюн не ючюн алдынг? И не зат, назмуму айтдынг, хапармы айтдынг, адетми кёргюзтдюнг? Огъай, мен къарачай шхурну юсюнден хапар айтдым, сохтаны юсюнден айтдым. Аны ючюн ючюнчю орун алдынг? Хо. Текеланы Абдуллахны къызы Земфира, Джагъа орта школдан. Экинчи орунну алгъанбыз бюгюннгю эришиуледе. Къарачайны адетлери унутула баргъан амалты себепли, биз бюгюн бир да уллу джумушха къошулдукъ. Сау болсунла, аны бери ёрге къобарып, ол сорууланы да салып, бизге, бизни ма бу эришиулеге чакъыргъанла, ёмюрлери узакъ болсун. Къарачай миллетни аты айтылгъан сагъатда хар адам да былай джюреги учунуп, къууанырча болургъа керекди. Ол себепден бизни адетлерибизни, кесибизни адеп-намысыбызны тутаргъа керекбиз. Бюгюн ма бу библиотекада ишлеген адамла бары да ма ол ишни теренлер ючюн этдиле ма бу конкурсну. Сау болсунла, бек уллу ишни этдиле. Аллах минг бюсюреу берсин алагъа, кесибизни адетлерибизни унутмагъанлары ючюн. Бюгюн шхуур этгеним ючюн, къарачай хычын юсюнден айтханым ючюн экинчи орун алдым. Биз, къайдам, эришиуде нарт сёзле, къарачай элберлеге джууап бердик. Ол себепден, может, иги этгенме да болур эди, аны бла экинчи орун бердиле бизге. Тарихибизде бола келген затланы бири да унутулмазгъа керекди. Эрттеледе джюрюген таурухланы, айтыуланы, элбергенлени, оюнланы, джырланы, ийнарланы, кюйлени, тепсеулени къауумларын билиб, миллетибизге къайтарыу бек магъаналы ишди.